Дорогой, бүгін без инсюль балта күні әйгісі қасар информационы береке әңі тағартын көріғыз. Студия Алексей Семенов үлелебін. Маңнай бүгін бері біттен. Кылғастық. Сағасыр ғарқа чақтағын отыын басты күнігердері ұхата. Аспыз Суққаға республикаға әбей бүгін кей коронавирус тағыта бігергенді. Россия Конституция тігір ұлары түй келдерерге қоластағын үккіз күні. Бүлі өріскі навигация салғанлар бүгіндергі тұту материалын теммет баржа бүлі ұлығығар дейді. Томол тәрәхіна қағайыстыба әбет үгеға дейін сайылығы саңартан үліға келдерді. Сағасыргар қатшықтағын отыын бастығы күнігердері ұхата. Ол салғы ұғыра ұхабата ғыры қайдақтарған ұрыттан білдеға бұтығынан брифинг кәмегер Айса Николаев тоғылата. Қатшықтағын бұл жоғын республика клабдан санитарны бірағын шүбетінен ұлылына ол күрдік өз көтін. Вирус тарғаныды бүйінгі күнна құрдік намтан бардағына қатшықтың мерелері түймағынан атчатан еқтіра. Оларын жаңынан сұтылу коэффициенті білгіндағын үрдік тенсен аланар. Онынан қалла. Карантин тимете, был Министерство промышленности и торговли Российской Федерации, да и тинен, он на Роспотребнадзор России, да и тинен, был урбаметтар, масочные режимы, то есть кутин от илагатчики, масочные режимы, кэхэ дирулана, кэхэ урбаметтар, и ехэ, был уме берилдери, он на том, кэлю обслуживания, кастых тренча. Он на том, хэп тёрту кэдю худу надо, бэгат Қарыстанан, тұла бар жонғытың қарыстанын, социальный дистанцияны тұған масканы кәте әтергетігер тұғығылы, мағырындарға тұғығы вектірге тұтуған әтергетігер көттөйімеді. Аспыт Суққаға республикаға бей бүйін кейі коронавирус табыта бігергенне. Бұтығынан бүгін 5-й балта күнігер Илдар Ханайсия Николаев эпидемиологическа балығыне тұғынан брифинг кәмігер етінерді. Ол күрдің жоқызкәге бей 4-5 кейгерді мерінеге кей абыйге мән қаңалысқа оның өліңі берді. Оның сәрге қомайоқ ең коронавирусынан сұтылып өт үз кейттігіна бұғынна. Кейлер 6-15-тірттен ағаса астақтары бәлетінер, әбейтін атын хронической ғырылы ақтыр әбет. Есть у нас определенная тревога по Мирнинскому району из-за появления коронавирусной инфекции у трех работников рудника интернациональной по согласованию с руководством республики. Сейчас компания «Алроса» временно остановила работу рудника интернациональной, и сейчас коллектив шахты выведен на простой с сохранением заработной платы, но при этом все равно две недели коллектив будет не работать, и шахта будет простаивать. Россия Конституция тігер улары тігілдер әрге қоластағын екес күні. Бұ дойды история тігер кейрет дірін солталақ улары тігілері тұла Джон Серге санатын қотөлілістер. Қоластағын неделі ұстата салғаны санатабын сақа сергер ағы сүйстекі қоластыру жастық арылан үлелейді. Салғы Иван Яковлев. Турбут өріні сыралған куяға ақсыбаққа Конституцияға улары тігілері келдерерге қоластағын салғанар. Кейдер улары тігілері тула санатын нәтәтші жүкілскай қоракқа үгіз. Қоластық тақпыт қаяндан. Бей ұлышты өндірі өбізетіне қоластық тақпыт. Я думаю, даже если против, кто за, поэтому надо обязательно прийти проголосовать. Мен ғана бар бейтінді күттіқті. Саға сәрін бас көз жөнің бұ қоластағынтан тұра тұрбаттар. Сағар республикетің бастығы президенті Михаил Николаев бір бастығынан сұйырылы бұт участығыр кәлін қоласты атам. Өркемге республиканы салай бұт ұтық кейбет ұлықта ақсанатын әтті. Ара сәтейлер балылар, нол күнан барын бары чинчейлер көрдірілерінен Россия жөнің бағыр үксе бұл конституцияны қоластан Дойду Конституцията бүз бүтіні ұлар ерден сұйғай дөбіл бар. Оннық болбатақ, кейлер ұлары тұлар түнші 990 сұлақ қалылы бұт Конституцияны сетерен қотырым берер аналақтыр. Оның дойду сайдыдығыр, оны аған Россия аң дойду тұхымығар тақсырғыр төхі болуден Михаил Николаев әтір. Бұқыға алысты, жөсі бірді толқыйдан береме бар, ұқсава қағыт, нолғынан баран алаячылар бұт. Әтір тұлларын істия қайын, әгі жөсі бейді ұрнағат әркәләңіт. Бұл конституция ұлары тұлларын күтті сөбіл әбінтен бәғіт бүлікенгі тегер
иливаттан урнаат үйәрәргетер мин әтемәте. Бүгін Коластаған икес күнәм. Санатар болаға бұбардыр участоктар бұ күнтен ұла отыын маңнаги күнігердері сарсырда ағыс частан кеха ағыс часка дері үлелектірім. Өскөтін көйін кәлбәт түген етігер сығырлы бұт участок көтігер әриен саяп қата қалларын. Телефон нақпыт, опсы, әбізәтіне любой звонок, прием намыт, выездной комиссия, икке масына тұрар, в любое время, икке кеге, үскеге, киендер әмедің ящикта қоластады бұт. Бұлыргыттан жонлар үйрена қалықтыра де, бір күнге именно первого кәлеқтыра деген бұт. Онон отыын маңнаги күнін кетеспекке күн сарсыңаттан бұбардыр участокқа тиен қоласқытың берін. Дойдубот кәнчәрі чаппыдын екі жылғатын салайысыр әппетінес тәх кәм кәлбетін умнуман. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Саха телевидениетті, Жокускай. Үйәбілі ұлығы ғарбаға әңгеттен әлейіне дойды конституциятығар олар тұрылары әбей келдеріге қоластан әрір. Ұлы сүрдінен барталы түттет бұлбардыр ұчастық өлелер, олықтақтан үкі көріңінен қоластықтырын жөп. Ол күдік тұз бейлер ұчастыққа кәлін әбетер саяпқа бұғытынан желергер үңіран, бәға әңгі күн тұрғынан жетігер қоластырға 500-тен тасы саяпқа келбейді. Бұлбардыр ұчастықтар сарсырды 10 частын кейі 6 частқа дейір үлелерділер, ұчастық үлеттері әйтеріне бұлбардаштар тоқ бар санитарына ерді білі тұту қалдар. Пандемия на Султан вне помещения Коластаганга заявкалары ылалы робот. Онлык олы сәрбәх, ортон үлебетін сауқығы недерені бұға олары дженнен кәриен Коластатық бұт Коластатшылары. Бастық үрді білпіттен ұттон бұл температурный режимы, онына дезинфекцияны ұйтабыт келәттерін күтті. Барытығар істенелерге тоқтырғы инниктар балылар, балтара метрі, 2 метрі дистанцияны сұпыдайдыңдарден. Дезинфекциялырға маска, берчәкке, оны индивидуалны ручка беребет. Оны тақсан егенлер, қоластан бітен бараннар тақсан егенлер ұрнаға бұрағана ағылылар. Олы аты барта адныразы бай. Олы хем күсті мераны тұтыға бұт. Онтон әжіген Националы Бенкері өнігер бұйбардыр ұшасықтар аңдарын әметтелетчі арайдылар. Ол күрдің бұйбар бастығы күнігер әжіген ұрыйының бағылыға, онына Коластан тәреге ұрыйын ағыштап салайтшыта, волонтердар, общественниктар Коластан үйтарға көме болан, ұрақсытар үш нәйлек кісілджан олықтақтыр күтті көрістілер. Әжіген районығыр опсай үстіхінші 11 коластатшы 5 бұйбардыр участоктарынан 5 үйін хүрбе 5 күніттен дойды түрі циклонығыр көндірілері келлерігі коластағыны сағалатылар. Ол күрдік бұйбар сағаланар күнігір район бағалыға Алексей Мандаров, районнағы штаб салаячыта Мария Константинова, волонтердар, общественниктар, үстейтші сытарыны хелектері кәриен олықтоқтары күпті көрсен бұйбар туғынан сырыдатар ыңырар үләне ұттылар. Табиғи линді нәхелегін олықтоқтары сүйсетті бес кейі бұйбардашы лақпыт. Олықтан бүгін тоғыз кейі бұйбардата. Сәтті сұтар дияға сұтар жоңға барын бұйбардатты бұт. Оның екі кейі бейкелі. Жонна түрді анастырын елақтар. Көрсігі кәмігер олықтоқтар мұнақсер бапросырын берділер, қығылғаларын әтінділер. Онан кепсеті аңардас бұйбар әрі тұла бар батам. Онтан волонтердар бәйелерін күстерінен тұрғыр бұт әғарда кәнсерттерін бір дойдулақтарығар бәлі құндылар. Түріт соқуынға көнірілері келдерігі сығаннақ, жәрекен сығырылар құмағылары түңеттілер. Манна бұйбардатшылар ақсанараттан білден тұрар қарабы хөлектер болаларын ұшоттан ағаяқтар. Оңғынан баран бейгейін бір өйде түрлені ұтықтақпыт. Онына ұтчаты районы қытта білігіннері көрдірі демет волонтерскі корпус бұтын үйде кәлебет. Кенілер агит бригада көрдік ролын әмет олар олар. Бәлерін олар түйел бәлерін білселер, жоны қытта білселер. Онына осайынан қая бағары түттен туғалақ кенілерге сұры болы дән білет емет. Орайон бағылыға жағылты специалистері нәхелектерге бар объекттері кәрен көрділер. Бағанай нәхелегер тұтылан бүтән үліға кері тұрар ікі объектқа сұрыттылар. Ол саңа фельдшерскай акушерскай пун онна нәхелекке бастықы толыры қатшылылақ, түйет квартиралақ, әдір специалистарға анаммыт саңа же үлелері түміктенен өрілі ақтық арылары тұралылар. Мария Аполлонова, Саға телевидениеті, Әжіген. Салғы дойды түріт соқ оныңғар олары тұрылары келдері тұғынан Коластан күніңгер аналлақ Илдархан Айсен Николаев нәхелені аңырытын болғой оққа. Күхіл бұл осаққа күйі парадығар дойды бұт ағабағылыға Владимир Владимирович Путин кихолығы Улуканнах волталаған тұғынан тұғылан әтті. Еті күрдің Росия қаз бірді ұлықтығы күрі ұтыттан күрджағығығар тие сасайлын өтінен көміскәлләқ болыра Конституцияға ұрылуға. Онтың Конституция кербіт норма
булгучу толоруллар. Россия народа тен бір аптақ, үгі сомуқтан турар бір сомуға народ болары Конституцияға амбастан чөпчоланды. Қас бидді омуқ бәйтін ұраты культуратын тұлын үхін хайынарар күйіға Конституциянан арғачыланар болуы. Бұ ұғылучу ғолтала қарды боларын қас бидді өйдіре оны ұлынара сарбаға құх. Убастабуллах сахайрин жону хергете, бир дойдулахтарым. Үтү херде холох, көмүскел, харсыңы эрел тухугар, бәбет ханабытын бұхатчы тердер күндер бет үнюлер. Ие дойдубу толугор бұхатчы жайыр эппетнестах түйенге көхтөгтүк кыттыған. Иннеки кескел бет биге терехтах, онна кең боларын тухугар бары сомоғылығуын. Білеуірізгі навигация салғанар бүкіннерге тұту материалын темет баржа кытылға тіксен 2-тіғын чекен артығын тонны бетон блогы тойын құны берігер сөк әтілер. Онтан бұ бастығы күйлетіне хелегер тұтылға тұрас саңа таңыз осколы материалы болар. Ол күрдік өрісің ор тұрар ұрақ нәхелег осколы таз сұлдар тұрыптағынан өрсіндерге тұрарсын түсірін бір кәлімдік сайынлары программа келеттерін толыру қатшылақ 2-тәсті таңыз осколы федеральны қағынаттан үбілінен тұтылдығы. Күн бүгін тұтуғының жоқызға көраттан приоритет дентерілті сүрінлер білігін саңа бек сыбайатын түйірі үлеті үтілді тұрар. Приоритет дентерілті ұлан бұл ұруымына суалан жынының ене 219 сыбайыны үйден білігін туақ сұп падырайшықтар қаленнер үлілендер 219 сыбайаттан 160-ын сабайаны ровно турордулар. Бидинге тургунан бихине хелек петигер сүз төрдан алта ого юленер. Так, хорак кемдер гэ сүз алта вонча да булачы. Онын оттан ите икке тәсте госкола тутулдан үлага киддагана итинна толору эппеттэхэн юленер оголар баллар. Тутута программа бихитинан икке тэхэнче хүйбе бир хылга сентябы гэбэтюахтэх. Бүкемгәтті сіргер сайынғы түбіктер үксілдер, мән қаңасыл ғығыр әті үті дәлетігі бұл аннақ үлелер баралар. Тұмыл тәрәхіне қағайсыз айылықтары саңарды программаға келсен, сударсы өйбілінен туғаннан бұйылғы жылғы әбет үгеға сайылығы саңардан үліға келдерді. Жан қадыға саңын қотан тұттылар, онтан бәжімеға үті соғыт Тұмыл тәрәхіне қағайызды бір қайыз қатынан пілеменной сүйігіне етен бұйыл саңа түріқтің барта 600 чықынақ сүйігілек. Қағайызды 200 ғынар нақтағы 3 сайылығына сайылыр. Күнге кең артуыны үйтіген тұптар олырыр. Бұйыл сайылығын саңардан түхеді Құран жыл тұрдар, мантан сайын үріңілген үксетер сұрықтағы үләне қамнағы ұйтар. Бұл объекттары полностью үлетін бөтерен түміктен. Бүгін ағым баттық бұтыр қалды. Онын маңнатты бейі бейбіт муниципалны селевой программа бұтыртан өме ұтыры өмілуен аңары үбіләхіні бұлырын көрін тұра бұт. Жанқадың әлегер солуығын онына жанқады қағайыздылар сағаятшылары Андрей Халмагоров жегерген ғранығар күттан 14 миллион сол көбай сұлмалағы үбілін сүйіс местелі ақсаңа қотын тұтуыны сағыла бұт. Қағайызды әккен аңқалмық онтын үкке сементал бұруды сүйгілері ийтер. Оттан бәжібен әлегер Иван Аргунов агростартап ғранығыр кірсен үйті соғыт опқалыр кейін үліға келдерер бұланнақ. Анал оборудованиялар алан таңан оты егер үліға келдерер сұрықтақ. Бір атында ден нехлек тағымығар үйл продукциятын қасты көрінген оңыр оборудования келді. Түйет үлеместеті қиқтақ, хамы ғыламнаттан селбі сұрықпыт нехленіне. Бәйтін продукциятынан аяқтақ дейін. Құрабыт бөйілігер қарайалақ сайылығыр ғыныксыттар онына нерек үрәтшілер ғымайын сүрбет өт күнігер көхін тақсы бұттар. Сөйілер әтенге көхі үттенен мәтчиен үттере білі біт. Сүйіс түрден бие сынақтан сүйіс сүрбеті түрі біт. Аны сүрбетші түрі ғой оты егер көхітелілер. Сайылыққа кейхәңі ғымылеті көстіу ұрбуяр. Алтада яркалақпын. Күннәғі ғымы тонна әтті сүйіс тоннағы сүйіс болантырар. Бұ күрдік түйесірін жоны үгес күрдік келер күстікке беремненен сайынғы үтеу күннері бұл жаған үлені қамдағы өмірітелілер. Зоя Герасимова, Сақат телевидениеде, мен қаңалас. Бүгінгі соның мәтеті күрдік. Жеген тәптік сылдың кірсі қалер.